#bokgwabjarena ge ba ile gore motho a ka ipona gore o na le pitšo a ka ipona bjang gore o na le pitšo? re ile ka go fapana-fapana, bongaka bjo bo ile ka go fapana-fapana. Re na le bongaka Tshupia, ga ke thome gore ke lebetse gore bo na le go ya ka badimo baka, go na le ditlhophana tse tharo tsa bongaka, dikarolo tse tlhano tsa bongaka. Ke bongaka bja pelenetsi, ra ba le bongaka Tshupia, ra ba le bongaka Mphiwa, ke a tseba gore ga ba ke maina a ke a sedimo sa bešo. Ra ba le bongaka bja dipheko le bongaka bja dimpho. Go na le mangaka gore mefuta e meraro ya mathomo e biletseng batho ba gone ba gateletse gore ba tshwasa eupša ke e ya dimpho le dipheko ga ba tshwase. Ba dimpho le dipheko ga ba tshwase, gore ge motho a etsa o le gore o na le bongaka bomma Mathiba ba lebelela gore o wela ka kae. Ge a wela ka bongakeng bja dipheko re dira ka mokgwa o go swanetšeng, le ge a wela ka tlase bja dimpho re dira ka mokgwa o swanetšeng. Gola bja Mphiwa ga ya motho a fiša, gola bja Tshupia ga ke re ke bela motho wa gona a di e tsebang gore o ya go šomiša eng, a dira eng, wa di tseba o ne o bontšhiwa gore tsela ke le metsi ke bela bja mohuta o wa rena. Kore ye ke ratang kudu ke go nyoko tseba gore nna ke e kwetepane ke iwale nka kgona go ipona ge ke šalela ke tla tla go lena ke tla be ke bone ke dieng gane ke tla re ke ne matome ka di gore ke tla ke bona eng gape ka nako motho ba kgona go mmontšha, bongaka ba kgona go mmontšha gore ya go mma Mathiba o ye kua go mma Mathiba, ba mmontšha. Ba ka notla ka ditoro, ba ka notla ka mekgwa e mentši. Mekgwa ke ya go fapana-fapana mo mothong. Ge ba ke ile ba mmontšha gore ya go mma Mathiba o di fitlhare ke di a Mathiba ke remile ke badimo ke tlile gana ka mo, le go ka re boela ga e raua ke tlile gana ka mo, bana ba mmontšhitše. Ge ba tlile ka mokgwa wa gore ba bolela le motho e le ka rena le gona ga gona bothata. Motho a ka thoma ka go yala, ba kgona gore motho a thome ka go yala a ye dipetlela, motho a ka wa ka dikoloi, motho a ka tlhagela ke dilo tse dintšhi tše badimo ba lekang o ka re ga a šireletsega mo lefatsheng. E le bona bongaka bo eupša re kgatlhega ge ba kgona gore ba ebe motho pele ba mo sokodiša, eupša gantši bana ba sokodišitše motho. Bjalo mma Mathiba, batho bao ba phela go le motho wa go ba le pitšo ba swanetše go dira eng ge ba lemogile gore aowa matome a ka ba na le pitšo? Batho ba swanetše gore motho ga na le pitšo o swanetše gore batho ba mo kwešiše, ba mo tlhomphe, ba tsebe gore motho o na le badimo, se se ke ra monyenya le go mosega. Gape ka nako go a tšwelela ko ba di gore mma Mathiba ke molemi ela fueng o atla, ga se gore motho ola ke molemi, motho ola o na le pitšo o ba mo tlhomphe, ba mo amogela. Gape le bagotsi ba kgona go mo tsebela ba re re ka se kgone go phela le motho o moso. Ke kgopela gore batho ba seke ba monyenya, le batswadi ba kgona gore ngwanaka tšeo ge e le gore o le tsona ka mo wa tswa. Ke kgopela batswadi gore ba tlhomphe bana ba bona. Ge ngwana a na le pitšo ba dule fase le yena a ba tlhalosetse, ba mo fe ditsebe. Ke bile ke leboga ba gešo le morwagadi ke re ke a leboga, le ba gešo dikgomo ke re ke a leboga go ntshega go fitlha le dikgomo seno ke a phela ya mpona ba motho gore ke nne mokae ke a leboga. Re tshwanetse re motheeletse re se ka monyefola, se mo tlhompheng motho ga a na le pitšo
ka gore ge di ka se mo tlhomphe a ka feleletša a ipolae a kere o na a bona o ka re lefase le ya molatlha gape go o tlogela borutišigadi e le ka mmamathiba o tloga ba re o ya bongakeng ga gona mošomo o ka o šomang ka tsona dithuto le mapantapanta a ke a robile o nyaka go amogelwa eupša ge batho ba go nyenya ba go raka o kwa o ka re pitšo ela ga se yona #bokgwa bja rena